Ine zina langa ndi Clement Taonani, ndine mwini wake wa Nthawi Farms. Nthawi Farms ndi business yomwe ili mu ulimi, koma ulimi wake osagwiritsa ntchito mafetereza aku store ndi mankhwala, timati organic farming. Tinayamba business imeneyi chifukwa choti tinkasowa ntchito, koma panopo tapanga create ntchito yathu komanso ntchito za abale ena. Biochar, fetereza amene tikupanga tokha kugwiritsa ntchito zinthu zopezekeratu pa famu pomwe pano, watithandiza kwambiri kubwezeretsa chonde komanso kukolola zochuluka. Kupatula kukolola zochuluka, watithandizanso kwambiri kuteteza ziweto zathu ku matenda osiyanasiyana, moti chaka chinocho takolola zochuluka kugwiritsa ntchito fetereza ameneyo. Ngati Nthawi Farms tikugwira ntchito kwambiri ndi achinyamata, so tili ndi achinyamata amene sukulu sanapite nayo patali, amene ena tawalemba ntchito pompano, komanso ena amabwera panopo kuti azangophunzira ulimiwu nkupita kuti akapange zomwe tikupangazi. Komanso tili ndi achinyamata amene akuchokera m'makoleji za ulimi ngati ku Luanar, kumwimba tinawo pompano, amene amabwera panopo kuzapanga internship ngati gawo limodzi la maphunziro awo. Tilinso ndi chigayo chomwe anthu ozungulira kuno amabwera kuzagaya pakamtengo kochepa chabe. Ngati akutisira gaga, ndikuti amatha kugaya ulere. Pali mavuto ambiri amene tikukumana nawo, kwa mavuto a enieni ndi kusintha kwa nyengo. Taona nthawi kuti mvula sinagwe imene imafunika kuti igwere, kunali flood, zokolola zambiri zakhala zikuwonongeka. Komabe ifeyo takolola kufuna kuti ngakhale mvula ija imagwa yambiri, koma chifukwa cha manyowa amene tinathira kumunda, mbewu zathu sizinawonongeke nawo. Komanso kupatula vuto ilili la kuchuluka kwa mvula, ifeyo timalima kunoko chaka chonse, timachita ulimi wa nthirira. So tikakhala kuti takanika nthawi ya mvula ija kukolola zokwanira, tikamathirira mbewu zathu tikutha kukwanisanso kukolola zochuluka, nkutha kugulisa, kumakhalabe m'business. Dzina langa ndine Elizabeth Munthali, mmodzi mwa ophunzira amene ndangomaliza umene maphunziro anga ku Mimba College of Agriculture. Nabwera kunoko ku Nthawi Farms ndangomaliza maphunziro anga amene timaphunzira za ulimi. Ku sukulu kuja timangophunzira ngati zapapepala nthawi zambiri, koma kunoko ndaphunzira zinthu zambiri, kupanga zinthu pa ground, mmene tingatetezere nthaka yathu kuti tichulukise zokolola. Wachinyamata anzanga, ngati umalotalota kupanga business ya ulimi kapena udakali m'business ya ulimi, chomwe ndingakupemphe kuti umve kukoma ulimi, kufunika kukhala wachinyamata wolimbika komanso wachinyamata amene ndi wosafowoka yani, chifukwa pali mavuto ambiri amene timakumana nawo mulimi. Ukafowoka ukhoza kubwerera mbuyo, business nkukanika. Ulimi ndi golide, ndipo ine ndikutsimikizirani, ulimi ndi deal.